Cartoon video bonai dém aso bonaila duto, odo advice bikol dumapé, odokké cartoon video kapila upload tokuman, édémai kidun. আৰু আছে বুঢ়া বুঢ়ীটো বহুত ভালকে roast কৰিছে আৰু যিটো roast না। Odok Topan Ao kai no Misingpé video ko bonaigel Misingpé agomdém lulang. Édé no miné dé son luyir du Mising luto émna. What? Topan Ao কিবা কৰিলে মিচিং বুলা নোলোককে তাতে কমপ্লেইন কৰিবলৈ কি দৰকাৰ? ৱাই নল মই ফালি আছো এতিয়া। হেল্ল' গাইজ, কেনে আছা? আশা কৰিছো সকলো ভালে আছা। চ' বৰ্তমান ময়ো ভাল। আজি ৰোষ্টিং ভিডিঅ'টো মানে ৰোষ্টাৰৰ ওপৰতে কৰিম। চ' দুটা মিচিং ৰোষ্টাৰৰ ওপৰত, যিহেতু এই মিচিং ৰোষ্টাৰটোৱে মানে মিচিং এটা ভাল ইউটিউবাৰৰ ওপৰত এনে উচ পুচ নোহোৱাকে এনে আলবাল মানে ৰোষ্টিং কৰি এনে মানে বৰবাদ কৰিছে মানে। তাৰ কাৰণে ভাবিলো ইহঁতৰ ওপৰত ভিডিঅ'টো আজি বনাম আৰু ভিডিঅ'টো বেছি দেৰি নকৰো, ষ্টাৰ্ট কৰো। Kopé kuyo modom lukan. Jonai ৰোষ্টাৰ nok mane napal manso sombali agom lang, nok Topan Ao agom ka kuyo modom taton, nok agom dé kengkan. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Luk tatguma na oi. Yané kédudak, édé yané kédudam jate niki use. Topan Ao nok agom dosing ada, édémpé namdém nom. Édé to ainé agom, aiman agomdém use yo namdém to airu ainé doying guys, tata bon. Topan Ao édémpé luka mane agomdém. Mane ji mane roasting video bonai rakh aiman agomdém je jate lupa lagi na. Mana oi. Yané kédudak, édé yané kédudam jate niki use yo. Mane roaster dém roast mane odok meaning dok loi nolu roast pamílo airang nai. To bro bí baru bíkké aima mang, bíkké aipé airak. Bík agomdém bujidun, bík agomdém. Bíng tabi bigel patongom, bíng bejuai pegel jari. Okko, tabi bigel pato, bejuai bigel gamton. Is. Agomdém, bíng tabi bigel patongom, bíng bejuai pegel jarito. ओ भाई, मारो, मुझे मारो, मारो। Nok agomdém talla na, ngoluk bado dorni dé yirkatono. Nom Topan Ao tabi bigel gamma, bejuai bigel pama, aru Topan Ao moi 100% guarantee dibo paru, Topan Ao édémpé koma, tabi bigel gampanama, bejuai bigel jaripanama, ba aipé ainé kouwa, aru nom bí édémpé mala piluma, kintu nom bí luyirka je, mane meaning dém kinna roast lang. Mane oko video dém roast panaman, édém kinna yam roast lang, okodém roast panaman, édém roast lang, na, mane doidém nom clear tungai. Kintu nom negative pé langgela, Topan Ao imane roast korise, no nohoi, nok লগত আৰু এক দুইজন ক'ব roast tung, édém karu tung karu video clip দেখাই দিয়ে। So, édém nok বহুত ভুল কৰিছে কিন্তু, চিন্তা কৰিয়া। Guys, Topan Ao mane mupé roast ladung mane mupé agom mane bulen bulen dan na, bulen bulen dan na, ekta nohoi duta tinta roaster roast ladung dum na Topan Ao mane, Topan Ao mane édém tani mane, nolu kintu Topan Ao kapin tani. Aru Topan Ao ké video kiki ekta mo kalu photo. Perme era lokké bí Bangalore bo agér ila dungai, émpigela Bangalore bo mane osustota pakka, osusto pakkang, émpila bollu kinam ramnam kal dungai, émpila ajjoko so dolu dung jetia neki so era so mane duk gun ko, kapé kabilluji, édém rangkidi sa kabilluji, édém ngo kinnam légang gato odokké bulu bol talla dung, baru case dém tatkilai supak lopé bulu khobor pati laman chullu patu, kapé kabidu boji projai dé. Yeah. Andakon guys, mane Mising régam légang Topan Ao badik ainé agérém gerun mane. Okoloi serkai molama ji serkai bemari duji édém songgo bomna, raijolok mane ohai mago bombila dudak mane. Topan Ao édém video bonai da. Édíla itu oinu YouTuber tu édém video bonai na mo kangkima tilo ko. Yo, tani dém jodi roast mulo sa ingsa mai. Supak satjon kobo ase roasting dok bikhoye ajjok luye émdak. সালা খনি লাগি আছে। Bík agom tatdan. Atjon kobo, mane, atjon kobo kato Topan Ao, Topan Ao nok dekko talent dumala. Anu sutok, anu sutok. Topan Ao upor roasting koran, anu sulang. Odokké supak satjon kobo ase roasting dok bikhoye ajjok luye émdak. Sa lukuka. Aru tinta ko Mising roaster du, tinta dém ludung Topan Ao ké বহুত talent আছে, Topan Ao ké mane okador tolot nolu aru Topan Ao roasting koran namoyo. Aru ভিডিঅ'টো ইমানে আছিলে guys, ভাল লাগিলে like কৰিব, share কৰিব আৰু next video log পাম, bye bye.